Yes, Lolo. Ano sa atin, Lolo? Anong tinapay? Pandikuko, may pandikuko tayo, Lolo. Ito sa gilid, oh. Pandi, Lolo. Sige, sige, sige. Sige. Kuya, tay na lang, tay. Sige. Para, ilan tay? Isa lang. Sigurado na yan, tay. Wala nang bawian. Babalutin ko na. Okay, sige. Isa nito, tapos dalawang pandikoko. Sige, sige, sige. Ito. Isa nito. Tapos, dalawang pandilolo. Okay. No problem. Aray ko, Barbie. Yes, ma'am. Tasty 60 lang, ma'am. Ito po, tay. Salamat po. Balik po kayo ulit mamaya. Yes, ma'am. Saan na yun? Wala na pala.